Сывӕллӕттӕ, ӕрдз, цард. Ахӕм экологон равдыст арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ аразджытӕ сты республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад, Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдис. Экспозицимӕ бахауд 700 куыстӕй фылдӕр. Сӕ автортӕ сты республикӕйы алы районтӕй. Кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой ӕрыгон уӕлахиздзауты ӕртӕ номинацийы живопись, графикӕ, декоративон ӕмхасӕн аивад. Куыстытӕн аргъ кодтой профессионалон нывгӕнджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хуыздӕрты равзарын ӕнцон нӕ уыд. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, экологийы фарста у ӕппӕты вазыгджындӕр. Ӕрмӕст курдиатыл дзурын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕ ӕрдз куыд уарзой ӕмӕ йӕ куыд хъахъхъӕной, ууыл архайын хъӕуы. Республикӕйӕн алы кӕрӕттӕй ӕрбацыдысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ куыстытӕ ӕрбахастой. Уыцы куыстытӕ иууылдӕр сты ӕрдз хъахъхъӕныны куыстытӕ. Ӕмӕ ӕрдз бахъахъхъӕныныл гыццылӕй куы нӕ бакусӕм, ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыцы зонындзинӕдтӕ куы нӕ раттӕм, уӕд уый фӕстӕ тынг зын вӕййы хистӕртимӕ кусын, цӕмӕй бахъахъхъӕной нӕ ӕрдз.